Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Taneli! Poika. Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Taneli! Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Taneli! Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, poika? Taneli! Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, poika? Taneli! Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, Taneli! Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Taneli! Kukas? Mitä se oikein on, poika? Mitä se oikein on, Taneli! Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Taneli! Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Taneli! Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Taneli! Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, poika? Taneli! Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, poika? Taneli! Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, poika? Taneli! Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, poika? Taneli! Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Mitä se oikein on, Taneli! Kukas? Mitä se oikein on, poika? Kukas? Taneli! Alkulämmittelyä. Seppo, mulla olikin sulle asiaa. Pannaanko Rakkaudella. poliiseja ja sheriffejä persuksiin? Tustitte kyytiin. Sä ootkin fiksu tyttö. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä päästä. Jukka Palmo.